Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Bak malam nyoe, nyoe siaran langsung istimewa. Troh gurée tanyoe, tokoh pejuang dan ulama di dalam perjuangan Aceh Merdeka di masa nyang awai. Alhamdulillah, uroe nyoe ka troh keu nyang geuteuka keunoe, gak saweue ulôn tuan mungkin. Dan bunoe ka lheueh tabahas bacut sapeue teuntang masa depan Aceh dan peue nyang ka peunah teujadi u likot dan peue nyang jeuet tacok solusi uroe nyoe. Mungkin lagée nyan Abi lôn peuturi, nyoe Abi ka troh keunoe, neucapkan seulamat lé Abi. Jeuet, alhamdulillah, teurimong gaséh. Lôn malam nyoe, beumalam bak rumoh syedara geutanyoe Teungku Syekhi. Subhanallah. Juga selaku tokoh perjuangan nyang hana pri-pri, tapi sabe geuingat keu perjuangan. Ban nyang ka teungeut perjuangan. Ban nyang ka teungeut tika perjuangan. Memang hai tapike Teungku Syekhi. Cuman, lôn na berbincang cit atas nama kemaslahatan untuk rakyat, bangsa, negara. Sabe-sabe harus peubuet nyang meunan mangat aman, damai, adil, dan makmur. Jadi, oleh karena nyan, nyan keuh sabab teupanggil ulôn, lôn jak ziarah Teungku Syekhi. Nyang meunan. Jroh Abu, Abi, nyoe Abi lôn peugöt siaran langsung Abi. Nyoe arti jih dunia geunonton percakapan tanyoe dan kemungkinan Abi nyoe akan na nyang cok untuk ipeugöt YouTuber atau YouTube. Ya. Jadi nyoe saboh catatan nyang han jeuet dihapus. Jadi keudatangan Abi keunoe lôn sangat merasa terharu dan seubeutôi jih lôn sangat meusen dari awai-awai untuk tapeugah haba Abi teuntang masalah Aceh. Dan lôn tuan pun hana pri-pri. Peue mantong nyang lôn lakukan sesuatu di Aceh untuk gerakan kepentingan bansa Aceh, teuntée Abi jeuet keu saksi, sabe na lôn komunikasi, na lôn tanyong pendapat-pendapat peue nyang harus talakukan untuk Aceh. Alhamdulillah, secara peue mantong, Abi selalu geubri dukungan asal memang untuk kepentingan bansa Aceh, untuk meusaboh bansa Aceh, untuk bisa tapeubuet Aceh ukeue nyang leubeh jroh. Jadi kemudian, di bak uroe nyoe, uroe nyoe na karena ureuëng tamong, lôn teurimong Abi, mudah-mudahan jeuet keu sebagai salah sidroe ureuëng nyang ikut bergabung di dalam siaran langsung tanyoe. Ya, ya, ya. Teungku Amin Femin. Oh, nyoe ureuëng laén. Jadi untuk jeuet tacok Abi, dinoe nyang peureulée lôn ingin tanyong bak Abi. Seulama nyoe di lôn sangat mengidola Abi dan sangat berinspirasi terhadap perjuangan Abi masa lalu, bahwa sebagai panglima mujahid GAM di wilayah Sipa Abi? Lampisang, eh? Lampisang. Ah, Lampisang. Nyoe ka terkenal dunia watée nyan geger dan gempar sebagai kekuatan pendukung kekuatan perjuangan Aceh Merdeka. Dan uroe nyoe kan Abi kan ka damé, Abi. Arti jih, semeusti jih kiban nyang diharapkan perdamaian oleh para mujahid-mujahid di masa awai dan sampai uroe nyoe dan para anggota-anggota GAM nyang seulama nyoe na hubungan dengan Abi. Peu kheueh memang ka jeuet lagée nyoe, lagée nyoe ju Aceh atau kiban Abi? Nyoe cuba Abi bri pendapat bacut. Semoga peue nyang lôn sampaikan seulama nyoe beuna saboh hubungan untuk talakukan, talanjutkan perjuangan Aceh ukeue berdasarkan perdamaian peue nyang ka teujadi. Jroh Abi. Jeuet, alhamdulillah, lôn jaweueb deungon bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya bah perjuangan mampu tapeugah bak Teungku Syekhi. Gobnyan leubeh that muphom lam bijék nyan. Cuma lôn peugah cit, karena geupeugah Geutanyoe meutawöt deungon donya internasional, meutawöt deungon ureuëng Aceh, meutawöt deungon ureuëng-ureuëng pat na mantong nyang ingin membawa perjuangan untuk keselamatan donya akhirat. Jadi, sebenarnya, lheueh geuteken Helsinki, perdamaian RI dengan GAM, artinya menurut hukum di sinan, Aceh ka dalam bingkai NKRI. Kemudian dalam hal nyan, peue langkah-langkah tatumpuh ulée nyan dengan hana tadakwa dan dakwi. Ketika ka geupeu izin oleh hukum untuk peugét parti lokal, maka oleh lôn keudroe lôn peugétlah saboh parti gab that. Menurut pandangan lôn, mak salah. Nyang meunan. Karena hana keumampuan nyang laén oleh lôn keudroe. Maka peugétlah saboh partai politik lokal yang sifatnya semacam kesinambungan perjuangan, walaupun dalam bentuk-bentuk yang lain. Nyang meunan. Jadi, oleh karena nyan, lôn mengharap bagi segenap lapisan masyarakat, bangsa, rakyat, dan sebagainya untuk mendukung peue nyang ka lheueh ulôn rintis dan kawan-kawannya untuk tapeugét saboh parti yang bersifat lokal, yang maksud dengan GAM that. Baik, Abi. Seubeutôi jih le aneuk bangsa hana mengerti tentang persoalan partai lokal. Jadi, nyang mandum aneuk bangsa teupeue adalah di dalam perjuangan Aceh Merdeka nyoe tanpa partai, Abi. Namun lagée nyan, karena nyoe di dalam posisi damé, mungkin nyang lôn simak bunoe Abi sampaikan adalah bahwa perdamaian MoU Helsinki nyan adalah merupakan saboh perjuangan nyang ka berbeda, yaitu meunyoe awai perbedaan perjuangan menuntut merdeka harga mati, dan kemudian uroe nyoe dengan perdamaian ka terjadi saboh perjuangan yang berbeda, yaitu kembali kepada otonomi. Berarti, Abi dengan sendiri ka menyatakan pandangan lagée nyan. Dan memang realita yang lôn pahami pun Abi lagée nyan. Cuman nyang jeuet keu masalah uroe nyoe, Abi, bahwa persoalan nyoe hana transparan. Hana transparan yang dilakukan oleh para petinggi GAM, yaitu yang bertanggung jawab Malik Mahmud sebagai petinggi diplomasi, adalah tokoh petinggi GAM, dan Muzakir Manaf sebagai panglima menggantoe daripada almarhum Teungku Abdullah Syafi'i. Seumusti jih, Abi, nyoe lôn lakée meu'ah, Abi, nyoe walaupun kunjung bak rumoh dan kemudian jeuet keu membahas tentang masalah Aceh bacut. Ya. Karena lôn teupeue sosok Abi adalah kon sekedar ulama, ulama muda, tapi na kheueh di dalam perjuangan Aceh Merdeka di masa awai, malah panglima mujahid GAM watée masa nyan, meunyoe lôn hana salah. Dan hana mungkin salah, pane jeuet tadeungoe watée nyan. Seandai jih Abi, meunyoe seandai jih Abi petinggi GAM, Malik Mahmud umpama jih, dan menyampaikan secara tegas lagée nyoe, mungkin di Aceh hana lé persoalan. Tinggai mandum bansa Aceh akan geucok jalur pemikiran dan politik droe menurut kemampuan droe. Meunyoe memang harus berdagang, kemampuan dagang, berarti gobnyan harus geupeukuat droe geuh dalam dagang. Meunyoe gobnyan punya kemampuan politik dalam praktis, yaitu mendirikan partai, bisa saja gobnyan akan geucok di dalam politik nyan. Dan setuju, bisa saja, karena di Aceh na dua boh jalur diberi kesempatan dalam MoU Helsinki, nyang saboh jalur partai politik, nyang saboh jalur independen. Jadi, nyang jadi pertanyaan lôn, Abi, pakon kemudian Malik Mahmud, Muzakir Manaf hana menyatakan sikap hal lagée Abi sampaikan? Peu kheueh karena Abi kon petinggi GAM, maka Abi neujeuet sampaikan lagée nyan? Atau kiban menurut pandangan Abi? Nah, jadi mudah ngomong aja. Seharusnya lagée nyan. Karena rakyat mangat geucok sikap nyang laén. Peue memang beutôi perjanjian Helsinki jeuet piek bendera atau hana? Ya. Nyang meunan. Oh, ya jeuet. Maka jeuet tabek. Nyang meunan. Jadi nyoe supaya mangat gleh dalam pandangan rakyat, seharusnya para tokoh geumeuduek. Geuduek para tokoh. Nyang ban geuduek para tokoh geunyatakan nyang bahwa perjuangan geutanyoe, misalnya dalam perjanjian di Helsinki sekian, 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 maka geutanyoe hanjeuet lé tapiek bendera misalnya. Nyang ban. Jadi beunyata dalam hal nyan. Mangat jeulaih. Nyang meunan mandum hana jeulaih. Beudôh rakyat piek bendera. Nyang hék soe. Nyang meunan. Jadi beujeulaih. Peue jeuet, peue hanjeuet. Subhanallah. Nyoe masalah jih. Meunyoe hanjeuet, ka hanjeuet. Jadi rakyat jipike jalan nyang laén. Bék bak nyang hanjeuet, peugah hanjeuet. Jadi rakyat nyang keunong poh rakyat. Nyoe masalah jih. Subhanallah, Abi. Jadi oleh karena nyan, lôn hana memihak keunoe keudeh, nyang ka geutakir Helsinki, pribadi lôn, sami'na wa ata'na. Kiban nyang ka geujunjung di para pembesar, lôn pribadi sami'na wa ata'na.